Leilon Vaiphei langa dandihlou ta security forces hon operation hin tin ipi hijongle na atopna chungchang thuga ngailua vaisana National Highway ban adi a 37 hiti hin ache than jingkal a kone. Tuhin mipi hon thingpho uvin, hilanga kon security ho datkhah uvin, lampi nahon diu hi, nahon lou le hithei lou diu hi tia nasatah a lehsal bol uva. Tua hi force a hon in agot u hin, hijongle mipi hin lunghang tah a pan ala a, lampi a hi, chaho hi abol peh u hin, mipi kilungkhatna kipa um lheh jeng in. Hijeh hin namu, ahin, ikilungkhat phot phot na vale, vale jo. Hiche hi, mi lhomcha hijongle, pan kila hi. Kongthung lentah hi, acha jouse. Hiche National Highway 37, Kolen area hi, Twin Peaks Hill Station.